qırımtatarlar ve qırımtatar halqı sırasında qadınlarnıñ rolü, hususan milliy arekette ve sadece şimdiki müddet vaqtında yüz bergen milliy arekette degil de, çeşit türlü tarihiy müddetlerde qırımtatar qadınları ğayet faal ediler ve siyasiy ömürge, iqtisadiy ömürge, içtimaiy ömürge dail olıp bir çoq meselelerniñ çezilüvine sebepçi olğan ediler ve ğayet milliy areketimizde büyük bir isse ve rol qaldırdılar. Em Qırım Hanlığı devrinde qadınlarnıñ emiyeti, olarğa qarşı ve olarğa binaen munasebet aqqında tarihçilerimiz çoq bir çoq defalar aytıp keçti, atta Osmanlı devletinde yaşağan qadınlar ve olarğa berilgen aqlar ile Qırım Hanlığı vaqtında qadınlarnıñ aqları meselesini qıyaslaycaq olsaq, bir çoq tarihçilerniñ Qırım Hanlığı devamında qadınlarnıñ daa serbest ve içtimaiy, siyasiy, iqtisadiy ayatqa dailligi olğanı aqta aytalar. Bunıñ ile beraberlikte çeşit türlü diger müddetlerde, tarihiy müddetlerde de alsaq, mına keçenleri biz Qurultayımıznıñ tiklenilüviniñ 104 yıllığını qayd etken edik, ATR telekanalınıñ yayında marafon ötkergen edik ve atta o dönemleri, o vaqıtları bile qadınlarnıñ erkekler ile aqlarınıñ teñleştirilüvi meselesi bizim liderlerimizniñ nutqunda ediler ve edi ve zaten bu ömürge keçirilgen edi. Dünyada üçünci, ğaliba, devleti oldı Qırım Halq Cumhuriyeti, qadınlarnıñ aqlarını teñleştirgen ve zaten Şefiqa Gasprinskaya ve onıñ safdaşlarınıñ faaliyetini köz ögüne alacaq olsaq, qadınlarnıñ da siyasiy ayatta ne qadar faal olğanlarını körmege mümkün. Em de milliy areket, soñra Avdet yolu, Avdet yolu devamında yüz bergen milliy areket, Qırımğa qaytıp mında tiklenilüv ve şimdiki yüz bergen adiselerde qadınlarnıñ endi apishanege taşlanılğanını köremiz, amma bu olarnı kene de ruhtan tüşürmey. Bu meselelerni Hatice hanım Mamutnen laf etmege planlaştırdıq. Advokat ve imayeci bizle canlı bağda. Hatice hanım, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Hatice hanım, siz şahsen aslında mına soñki vaqıtları qadınlarnıñ da endi tutulıp olarğa binaen memuriy davalarnıñ açılması ve para cöremeleri berilmesi meselesine nasıl baqasıñız, nasıl qıymet kesesiñiz, ne içün işğalcilerniñ qolları endi qadınlarğa uzanmağa başladı? İşte, hepsiniñ maqsadı başından ve soñuna bu Milletimizni, halqımıznı qorquzmaq ve bu mahkemelerge kelmesinler, qorqsunlar, evde otursınlar. İşte, o zaman akimiyet istegenini yapacaq ve halqımıznı böyle bir suçlap, qabaatlap, istegen şekilde sıqıntılar yaşattıracaq. Bunı başından soñuna bu maqsatlar şunda ve endi bileler, bütün da sıttırmaq da bardır, qarşı areketler de yapsınlar, çünki er bir insanğa, ana, bala, qızlarğa da mına on dört yaşında qızçıqnı da qaç saat polis bölüginde tutıp yaqalap tutqanları da şu cümleden bu areketlerge kire, akimiyetniñ areketlerine. Bek bek liderler çıqarlar qarşı, daa ziyade yaqalarıñ, daa ziyade özlerimizniñ mına böyle ekstremistlernen, terroristlernen bir küreşçiler kibi kösterecemiz dep, o da niyetlerinde bardır. Amma şimdi yaşağanımız, şimdi mına Qırımda körgenimiz şu areketlerden ibaret, akimiyet tarafından sıqıntı yaşattırmaq, bizim tarafımızdan mümkün derecede qarşı turıp, özümizni coymayıp, kene de Ağır, ağır meseleler. Ya, mına asıl da bu tendentsiya soñki vaqıtları yüz bergen dep aytmağa mümkün. E, yani bir qaç yıl evelsi em Zodiye hanım ile beraber, Zodiye hanım, bağışlañız, Lütfiye hanım Zodiyeva ve Mümine hanım Saliyevanıñ da ayrı-ayrı farqlı şeerlerde tutulğanını körgen, taqip etken edik. Amma böyle kütleviy şekilde qadınlarğa qarşı yapılğan İşğalciler tarafından basqılar şimdi körüne, şimdi bu tendentsiya meydanğa keldi. Yani olar mahsus bu repressiyalarnı şiddetleştirme qararınımı şimdi aldı, bu sebeptenmi işke kirsete yañı usul ve şartlarnı, repressiya şartlarını? Nasıl körüne sizge bu ve bu Ukraina tarafından yapılğan bir de bir Qırım qaytarıluv yöñelişinde faaliyetlernen bağlı ola bilemi? Elbette, siz aytqan sebepler de bu yerde bardır, em mutlaq bardır. Lâkin bunı da qayd etmege kerek ki, qadınlar da mümkün derecede erkeklerni, ağalarını, babalarını, qardaşlarınıñ, oğlanlarınıñ yanında olmağa tırışalar ve qol tutıp, şu nelerge qoşulıp, o aktsiya degil, menimce, o normal bir insan alı, barıp ürmet etken insannı, advokatnı apiste tutqanlar ya, onı qarşılamaq, yanlarında turmaq. Lâkin akimiyet içün bu episi, asılında biz de qabaatımız bir, biz qırım milletimiz ve mında yaşaymız ve olarğa mümkün derecede Olarğa kerekmegen kartinkanı, bir neçikni, resimçiklerini bozıp oturamız. Qana olmasa ediler, qana qorqıp pısıp otursa ediler, bütün şeylerge razı olsa ediler dep bunı bekleyim. Aslında mına qırımtatar qadınlarımıznıñ milliy arekette, sadece şimdiki vaqıtta degil de, aslında tarihımızğa baqacaq olsaq, siziñ fikriñizce, issesi ve rolleri ne qadar büyüktir? Angi misaller, misal olaraq, sizni şahsen ilhamlandıra bu meselede? Tarihke baqsaq da, işte, qaytuv devrine baqsaq da, er zaman milliy areketlerniñ sırasında qadınlar eñ büyük rolüni alıp tura ediler ve İşte, maarif tarafından deseñ, siyasetçilerni endi-endi körip başlaymız biz, amma bu qadınlarnıñ nesi degil, eksikligi degil, biraz sistem başqa edi, qadınlarğa munasebet başqa edi, lâkin er vaqıt İnsanlarnıñ, erkeklerniñ yanında, mına, milliy arekette başından soñunace qadınlar da ve, mına, siz añıp keçken 104 yıl evelsi qurulğan Qurultaynıñ delegeleri de qaç qadından ibaret edi ve böyle bir belli namlı qadınlar, olar şimdi de, mına, qaysını birisini alsañ, episi böyle bir milletimizniñ şan-şereflerini netken, köstergen insanlardır. Rolü pek büyük edi. O qadınlar o milliy areketçilerni terbiyeleştire ediler, terbiye bere ediler. Bu Vatan duyğusı, Vatanğa böyle sevgi, ürmet aşlağan anadır. Ana tiline Sevgi, sayğı aslında tanıttırğan ana tilinen, ana Vatannen o anadır. Çoqusı. Ebet, babaların da rolü men iç netmeyim, eksik demeyim, amma böyle tabiy anadır. Yani, ebet. O içün analar, tatalar, apteler, işte, bitalar, qartanalar episi er vaqıt bu er bir böyle bir İşte, bir şeyin hayatında bir şeyge yetken, bir şeyden muvafaqiyetli bir insannıñ arqasında bir de bir küçlü, aqıllı, ferasetli bir qadın turadır. Çoqusı öyle ola. İşte, milliy areketimizde de şay, men çoq İnsanların, mına bizim zamandaşlarımıznıñ, meselâ alsaq, Safinar hanım men yıllarca çalıştıq biz Qadın-qızlar birliginde. Nice-nice qadınlar kelip yanımızda turıp, bu işlerge qoşulıp, işimizniñ bir ucunı netip, al etip tura ediler. Episine Episine minnetdarlıqnen biz nete edik. Cemaat işi asıl öyle iş, o göñülden çıqa. Er bir qadınnıñ evinde elbette bir de bir nesi, meselesi olsa da, kene de onıñ episini çetke çekip, bir zerreçik küç-quvet qoşıp, halqqa yardım da etmeye tırışsa, o da az degil. O ceetten er bir qoranta öz issesini qoşa edi ve qadınlar birinci sıralarda. Elbette. E, bugün de zaten biz aynı vaziyetni köremiz, kene de erkeklernen bir sırada qırımtatar qadınları milliy arekette bulunıp, özüniñ, misal, ömür arqadaşları ve ya yaqınlarınıñ ömür arqadaşları siyasiy mabüs olğanından soñra mahkeme binaları ögünde toplaşmağa devam eteler, atta olarğa qarşı memuriy böyle davalar açılmasına baqmadan kene de ve bir çoq bizim qadınlarımız endi imayecilik faaliyeti rolüni de özüniñ üzerine ala. Misal, ilk saflarda siz de bu insanlar sırasında bulunasıñız ve mahkemelerde qırımtatarlarımıznıñ, vatandaşlarımıznıñ, semetdeşlerimizniñ aqlarını qorçalav yöñelişinde çoq fazla areketler yapasıñız. Ayrıca sizge de teşekkürlerni bu yöñelişte bildiremiz. Ve Hatice hanım, aslında bu memuriy davalar aqqında laf etecek olsaq, siz memuriy davalarda da vatandaşlarımıznı qorçalav faaliyetlerini kerçekleştiresiñiz. Mına, memuriy davalar ötkerilgeni vaqıt, baqılğanı vaqıt, mahkeme aslında tez keçemi ya da kene de işğalci qadılar bir de bir şekilde sizlerni diñlemege tırışa? Tez keçe. Amma onen beraber bizlerni diñlemege tırışa dep, laf etmege, bir şeyler añlatmağa imkân bereler. Amma er taraflama qonuşqanlarımız çoq qısqa ola, çünki aytılğanı aytıldı, ketirilecek deliller ketirildi, aytıldı. Bese-belli, olarnıñ iç te bir nesi yoq, istegi yoq bu davalarnı biraz obyektiv ya da qanunğa esaslanıp baqmaq. İç de aksine, bu davalarnı mümkün derecede insanlarğa isteseler laf etmege çare bermek, imkân bermek, amma neticede azırlengen, evelden azırlengen qararnı oqumaq ve şu cezalarnı seslendirmek. Menim böyle bir fikirim bar, men eminim, öyledir. Daa bilesiz, halqımızğa o, işte, yerin köstermek, pısıp otursınlar dep qorquzmaqnen beraber daa bir maqsatları bar akimiyetni ve onı atta saqlamaylar, olar bücetke kirseteler, planlarına körseteler. Kelecek yılğa, meselâ, mına bu qadar ştraf almalı dep Endi öyle bir neler bar, planlar bar, o, onı saqlamaylar, onı açıqtan-açıq içtimaiy nelerde de köstereler, matbuatta da köstereler. Böyle planlarımız bar, işte, Qırımnıñ ealisinden bu qadar plan toplamalı. Nasıl mümkün plan, nelerni, ştraflarnı, cezalarnı planlaştırmaq, aytıñız baqayım. Nasıl mümkün etmege? Onı, demek, plan ciberildimi töpeden, tahmin etildimi bu qadar ketirecek dep? Demek, o, iste-istemey, o, onıñ üstünde çalışacaq. O içün, aytqandayın, ne, üçünci Dörtünci sentâbr künde ne vaqıt bizim balalarımıznı, Nariman Celâlnı, Asan ve Aziz Ahtemovlerni yaqalağanda FSB ve semetdeşlerimizniñ, halqımıznıñ nelerini yaqalağanda FSB binasınıñ yanında, siziñ haberiñiz bardır, çoq adamlarnı FSB binasınıñ yanında degil, Dzerjinskiy soqağınıñ başında ya da arabada oturğanlarnı yaqaladılar. Niçün? Birinciden, elbette, olarnıñ kelip aktsiyağa qoşulğanını qabaatlap ve sanitar normalarnı bozdıñız dep kovid vaqtında. Amma başqa taraftan, olar bile ediler, ne qadar çoq adam yaqalasalar, o qadar çoq ne ceza da qoyulır, para ketirilir. Olar da bu işte iştirak ettiler. Soñ bilmeyim, belkim olarnıñ içinde öyle bir paylaşma, bölüşme bardır. Mına sen o qadar ketirdiñ, senkinden o qadar tüşti. Belkim öyle de bir muvafaqiyetler de qazanadırlar. Amma men bu şeyinde nete bilem, tahmin ete bilem, belkim öyledir. Utanmayıp, biz bu qadar ceza planlaştırdıq degen akimiyet bu şeyni de yapar. Çoq sağ oluñız, Hatice hanım, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz içün. Büyükten-büyük teşekkürler sizge. Hatice Mamut, imayeci ve advokat, bizle canlı bağda edi.